Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Mwanjumurelia Ndizi TV tukusaba okwaberwa asingincho yokuburukana kw'emitambo kulende twabere tukwirana bene asitone tukusanga nere Professor Ombegera uyobere gagotumanyia amange nemono alia alengete chisemi kulende bunanaika watebia nabokwenda utubwatia wetera asumtandao o Facebook Ndizi TV News Digital asense media ya YouTube Ndizi TV News wetera sondaito www.ndizitv.net hasonyora chinse merongebere nainye amatuko atano na bere ye wiki. Wiki namba ito SMS 07192834 se orabi kusanga na intwe soenda tutubuati wetera senchirelia ya WhatsApp nyoranga Ndizi TV tuachire nkuma ime na isiko yorogongo ruagusi sebono tonyora wetera asemitanda ito ya Facebook Ndizi TV News Digital na wiko entira ensemeria nechinsemo aondochinga abange baberoso imemoro berwensa kia Beatrice Osoro Mama Purity Egesicha watching from Bugirango Ekona live Dr. Evans Nyaega watching live from Mount Olives tukondani na wagotea wote watching live from Nakuru City Karandi Dennis Rose Mwebi Mabunduni kondani. Samson Ongaga akondani pia ndo cheboigo Ronald Ondari from Nyangusu akondani Kefi Sophie Mutangi akondani pia Yomoroberio ase emambia ya bono asinayo mwanchumurelia Ndizi seminga kenda tobwate na bego tumanyinga ngayuendo tobwate ya ase emambia ya bono bego sanga naintwe ebirengerelio byao nigotokwe teli bagalya bene gusanga ekerengereri kiao asengencho nigo boigo nseicho Kenya wetera asirichi kolijia lilia alio mwaka w'ikibere nemerongo ebere nainye litoete boigo obosibole bwogo kwana na boigo sanga na intwe ebirengereri byao. Professor tutarenda somo timoko ngukwanda twalenge amange anene mono ali arengete chisemi chichiskuru cha secondary ane mono asokwena no wechi basalias ane mono abuno chikoba chikwena na boigo university kolende ntwabetokoranga nigo serikali ye county ekobage kwena na basari kolende kubwatekana nili chiko serikali ye county boli nemeremo yabo kwena na chibasari chisukuru cha secondary kegerando chinga chisemi cha secondary cha serikali nene bia mano maraso kumbudi swali etubona kiute yatoletera eshida tubwate laid down legal structures twaso agojitambo kiagera gotengwa ntwa chakaritanga ninga central government net secondary college uchigo county government ekaegu the ECD classes and the polytechnics kangarinde chipasa libakoegu ni cha ECD and polytechnics echichinde chisubulike una central government onye problem ekobo twara umwe central government bono Professor Maitaiga nokonyora kongusana ukubabulia mabula tabanga kwanza eteli mirimo yaito ni gotoko batokoranga serikali eli nete kunyara goisani kichibasa riechi entoranga teto basire ego maitaiga nabago tabaira neliko one kero acha kirenga one teko mirimo yaito accountability go chikosira nende bon kegero take go follow that thing onye ne chipasa libono tete koba koranga irenga chibesa mwago chipasa chipasa irenga Wise ko wenda ko tiyo eba ko kuboli ngaki kwanza look at our roles pasa li secondary go to boli ntu richi ngo to ara oni abona go tutukana go jwato tu monta kolekeli legally a function duty yae in identified yanko ekene ma wasa kutoka twanyara ukobeka katikati yerichi that is this not your responsibility yes Kiarumate umonta atagete kwega si nyinge egera arorekane no muyari Oko salie gasiri okumuira court
then chikoli na ndeli ya motivating ayo komo cheki italgasi ayo ere yake gimarkono ndende ngane wente kuligerwa asobo ime kolende bono mbale emeremeje ere yabo bare abavunge okwena na wechi basari wechi skuru chechi secondary kolende kwa bakonyoranga amatuka mange obotanta nunko babororo ndubwata abana bwato kubania bose bakuru asinga turuka nidi ane ndubwate abantu babete bagwakira ababunga abachikura kwa bakonyoranga abantu bagwapula chikura abagwapula chibasari na bange tubwate mbaka abantu balikire meremo bagwa apply bose bakwirikia asoko egwa ogosiro wechi chibesa chichisemi use chibasaris kwa konyaro mubungo bwa kuligerelio tebanga asingi nchumwenspi muraba akichikura bane tinta tiko tebanga oyo nkwenyara ro yetari kwenyara tigamba emwensi ebasari asingi nchumwensi mwagete chikura ekerengerelie kokora nekiakire muyamano murari ase challenge ase basari eko chakirana office yo umubunge ya CDF aba officer bali baro na kibacho le tuchi umubunga wende ko be patron abantu bali bagokora office ya CDF bagwento ko choruna bananchi ali ase constituency eliye ati kwanyoranga umubunga ko hand pick bali tokoroka cronisi chiai bono kana ni wa apply ile bono ko ile form mbakoligerere bateba nyaye bali ngomuntu nyale siwae gwende campaign manager nyale ngwali nge side yeito lakini nabatago tebigo in fact ni ilikuwa nyaranga umuntu ndairu 10,000 alikuwa 5,000 ndairu 20,000 bono sinyuma mpesi sikiatumeka ase ngenjerire nde yara yachanga kero umuntu na efotari na kwatera ityo konyore parcel linda tebo na rekoru from a personal any decision jeno mwalimu na ali we secondary ona once pimba so meto college university once tiba so mena tipasa because ngina yo kulie form ye parcel imanyete na ki mbaro patali konyoro musara muno yongonyo patapwa tie payslip na ende nyane condition inja ngona ki ai wokonya le payslip akenye onye bagwanja konga mba konde ngani no muri myurio income ya yerense bobe njene iko abantu ndarore ngana barubara twale ndamomo mbali umonta abwate mirimo ya serikali akuri musara andi kwanya ne nale eraini sa ubekire eraini lakini abalimba kwenta korana ki tokora keri kirali yayenga parents occupation waralire oyo igare omuchifu ari omudiyo lakini omwani toko moere chinkake kenda kibono komorenga no muri abuno befe kuitineta kire nena bwatira ityo go apply kere gento lakini kemwanya abantu bono ayolio go apply ubwata at least resources chiro almost and dem jiko enough lakini or better than others wente kurati kira bali baragenda bosi kinare na wata naki akinyole mokanga pesi dipwekende nkero to akane ebango paka twarasire nenje ngageke lakini timonde ngani na baba lakini wono konyo ande in most cases ya very reverse ondio bwate pesi lip nero ile chinyinge kiara na bwate influence noroje naro lenge chief na ndi naro le ko manuva mune mo chumbani wate chikura naro aire 2020 mule milionero aire chiriku sana that's fair now yero ndo wati ayo negati ali agendrete anemono nabo igabere koreta obotutukanu ase oko enanwa wechi basari engana abere kwiraba abange koba bako unereliwa kolende ase kerengeri kiao inkibono kebwendrete okorwa elineta tokonekinga abana aba nkonyora bale basari ebayisaine ko gochakira sokorosi gwa kweli chiko nabo igo egati ebitambokero bwonete koiro stipros yebwonete koiro tobe tokonekinga abana nkonyora bale chibesa babwendete konyora nabo igo nkoba konyachire asisemi chabo egenteke nene ikatomanya education is the key atonyokwa ekerongwa tawanta wange basomete it is easier even to sell your government policy to implement any government policy to implement any economic policy education is the key to any development in any society lakini kwanya
other thing sito bigete birebo sina wono Kenya tukwate multipartyism manya kile party neta kile kwa kujibesa iko functioning pero kwanza ngatu abekele ji billion ya just chi party kolengana ne strength kiabo tukwate party kibwata bunge batatu tukwate mubungo ya omo ndete yitabwate osendete bwate ntibwate all the political rights cover funded by the government we have all those but we must concentrate on education kibesa chikine kigana bono bali bakuru ya embara we basal you know very well the average secondary school fees structures no nyamanyete one kala kwa mu ibuli kiri isane ukalikoru 60,000 school fees kwa moko nyabona iliteli basal they are being abused yabona kwa example when I went to Bungoma High School ilikale corruption kwenye tarabo ekwali ko form nero potwali ko chiri ko gende file yo principal kalikili italiano lio muibolione mogaka nkalika ni occupation nkalika galinga occupation nkalika epicent ni epicent tindike tie farm abaisi bantu bantu nkwali ko like farm e farm my father is a peasant ekeronde second term one Bungoma Kanyari City Water principal Ewan Devinga you know Bungoma County Council gave you a parcel of 1,000 school fees and 1,800 you know kibali kere these are students from a poor background because the father are pisa simba study ndike tunya kwa kiunga ninchande kete nini nkitoto igotwala such records principles simba chibwat they know this is an orphan this is a complete orphan a balance ya mbanyiroche school fees bali anga elist elinkora tangane to the office ya CDF nyone karaba kuru parcel oyo ichori nande record sinkira umwana oyo kulikire parcel balance ya na kinga yaru eta office yomo principal ya school na dio komana korona ki bon oyo balance ya enera oyo ere almost zero yani osire gukora ncho koma era chinyingi elist wenda gutangana complete orphans na bali bagwate single parents tumanye gocha na bandi nende na aba bagwate parents they are of low income earners group to professionally onye na record ito bwate umuchumbe na wala atamanye tikere eri lakini tabwatia gwende chips and sub chips bamanye tingo yo ne orphan bamanye this is a single parent bamanye this is a poor background ngonga abajimu na barabwa se pasa de kwa mbagwa they are all to play sino ba uchiko verify yes ikagara nkonyorulenga ane mono liria tore kwa applyinga asinalo muchifa gwaka omuli kulende karo kuligeria asense melie yokumulikira nabo ikoneka omwana onekene nga bunilikire nekene abachifu ababoli asama tukabwango iga emeuli yokabagwa kegonyanga chifu omwe gabangire chinyingi eri no gwaka gwokate nkuligere bali boli usitubite abono yekoro ku professional incompetence kile ina legacy yao katenga nje no mwalimu nkonda wanafunzi gasi nkomakinde bon ni maki blindly ikandolenga elichibu lilia question itu is it the correct question is it the correct answer my ethic ibon neresit obviously mna whatever not all areas kino categories of administration kino montare competent lakini ndo whatever and very competent erebu yakigima mwanchumurelia Ondizi TV ase emambia yabono tondete kumbulikira ase oboime amangana arengete chisemi ase netara gutiga maiga nabo gusangana intwe karengereri kiao na gotomanyinga ngaye igogenda toto bwate korwa nabo igoro enkwana togenda gusanga igoro yero emambia yabono ase gusangana Professor David Ombegera to kumbulikira ase oboime igoro jamangana arengete chisemi
chisemi ime ye county ya Kisii na Boigo ense yaito ya Kenya. Sangana into wetera mtandao o Facebook Ndizi TV News Digital asense media YouTube Ndizi TV News na wetera mtandao o www.ndizitv.net asura wotonyora na utobwatia ase chinsa emeronge bere nainye amatuko atano na bere je wiki boyo wetera namba ito ya SMS 0792192834 sangana into karengere kiao ase emambia ya bono. Professor kwa kwanera mange anemono aliarengete chisemi tengo torera nanka trama boigo totirete ime serikali bose county ya Kisii na Boigo egora mangana gandrate ase chinsemo ao ntoma etenga abaiboli aba Mabigo tora murekera Boigo nero muiboli omuiboli oyo okoba gagosira omwana asome eskuru imero gongoro gusinto kwate bintu ao biko mokonya obole mimboro bwechae obole bwe kagwa kulende nto abatokoranga ogotagurwa kwiga gwensemo asensemeria ya ogembo tumanyango ekerengere linki kia onkere kikigoro yechinyoma to abatokoranga chinsemo chiriankate etundu balira be ose society ndo abatokoranga amagacho gagotagurwa na Boigo eline kwana libagali abene ase obwagachi buchinyomba asirigolirike mbiyanga namagali bwangoiga alianse moyo gembo ntu abwate chi facility keito asaba limibali go pimere ekagu yawo yaba process yanike bawonya ntu abwate asa abali mibali go pimere cha yawo yagende factory ntu abwate ase ministry ya ese department ya fisheries ya wate project ye chinsu ya vegete within that compound yeyo ntu agwate getuo yo gwakira chikura cya umachoge chache ke cyari ke ko conducted ko rwabwe tundu wali yeyo bono ubwango iga program njache te usinto nyimanyete national program yo kwagaja chinyomba cha beinafu ekero enga kigaika ebintu byonse bigataguru tundu bali gataguru masini yabali mi gataguru e project ye kinsu gataguru kurwo bona igamna to kwana nayo moralia togende SMA yo abali mi becha ai bago pimira ense yemete tundu bali teyo nimbura nero mo to kumanya kwase bago pimira mbakiri cyo bachani ngiyo okay ege tuo kirikie totenga mambi ngokora twanyi gikura ngetuo kirike kyalego toke tunubali litikeyo bono iga fisheries ekwende department ya fisheries tebwat function ya okorali kikagu mugondo kya jesire watoba timbura ya turi uyo begete obugerete kamu ya yebuya atageta toraire machine iyo teyo bono tira asego chikobeku alia se atangule tuko echikoirwa tira irwo yana sa getting very identified totebenga progress negenderete oni gentinaja ko tebya abalimi ba machoge sito chache nke mune leader professor Mbegira tinkoligereria nkire philosophy ya moya tebete if something wrong happens of which you are not ignorant and you don't raise even a finger and so many people suffer. You are a part and a parcel of that conspiracy. Me, I don't want to be any part of any conspiracy. Only the woman church. Na already see them near bay. Bonangoki. Natalinja na tagulita machine, Telchina tagulita in the world, Telchina Saletier, a project teachings. Only going to take it to whatever name. I think in Taro chicken Jones again, the return. Nimbuate Tumorobe. In Chenga and the back office, a county commissioner, or the sub county commissioner, Mogoling and Amanya thing I again taking up in it. Call a consultation. Can now call your consultation, get the police. New in Savary Rube, Ndike Liru. Yoga Tevanga. Into target go to Allen de Kuruna. Peaceful demonstration. You're working on Amayane Egasia Salikiriga. Iko Kurbon, Pariba collected in Kibon Telishu and Ango collected.
police station na ira rio gembo nkagite kincha bete reported ne opi mbe manyete na ndimba manyete so I give them 14 days 14 working days igomba wara Jumamosi na Jumapili only within that 14 korulera within that 14 working days kende nkera we are organizing amandamano amakongo gembo abantu bonse people gembo mobe tayari ekero togo cha kamandamano iga tokubwatira ikigo we shall go to the police we apply for our license and the protection ya police tochake amandamano akworo kingantoge chiri igoma ogembo pare lie koruo kisi yaenda Kilgoris between Sameta Junction pakia masinya ito factory tender gatia bunanka itenga botogo ichora yona vera abenga ngakie yu traffic na botra cause problem aso kworo kinga tuagachi kumnaba remi ogembo 14 days mbaete korbo tegunga bagoli logolem asaba cha kwagacha etundubali in fact progress inagendera the foundation ya very late banyori logolem asa machine ye factory yako correct ekobek e foundation inagendera ine ero yokira era atia nganto kora mandamano antalia mandamano uchikoba yeri tukeli katura akole mandamano yeri tukeli tenge still kende nkeyo no manyete Kenya ni chikondiro ligotema nga umuntu kamwamwa ekonda y'emyaka 5 osinyirwa okole gasi eri mwamwa tali asima muganye emyaka 5 ntubwate gento kiliba koroke egesonga recall close na boto komurangeri tumukandata ekonda yakoleke yago sinyire na ndo ono buya I think yese to akagete chikura tutete meeting sita tokole 2 years alias start recall close constitution ya to ateli baka twarangiria leaders bali basinywa kwa legasi baone kana babigete act of parliament matevera seretriki ko bagasalia lakini na watu kulitumia nya bali saletiwa bagatebanga moko recall close paka 2 years chakoleke chiali bono I think it's about 4 to 6 months ya utikalite 2 years here turangiria umuntu ose turangiria abantu ka tubwate leaders becha tubwate leaders be ward tubwate leaders be constituency wikawamanya tubwate power amuna onda kitini chenyo ali bagana ndenkwere sekera ngwata ngutira tuli na maswali ku chimosyo ondenga karo twachora umuntu talinga twaba helpless ngabono kindi kyonse ara akole anya gotrigo ya gabu na bwate 5 years yakwa tali lazima akole 5 years we can terminate that contact anytime tokoranga gasi aite tiliokoru na professor okoro kwanera igoro ya barai murigeti gukurangeri mbarai kiaba aba murigeti orochinga batarikiranie emeremo ya batararwanero mamenyi bwense melio gembo ekero emichande yonse gendete kumonyora moral ekero kunga if A is equals to B and the B is equals to C it is automatic A is equals to C awa menyi bali bo gembo mbachorete MCA abwa se problem we awo menyi bali bo game mbachorete muchumbi ase problem we awo menyi bali bo game mbabwate senate mbachorete mai awo menyi bali bo game mbachorete women rep awo menyi bali bo game mbachorete governor those are leaders bagwendete ko bakonya magendra bono tinganko boliga ngwate ubutaka bwasoye usinto manyite mnabona economic stress y'abakenya bakwanda ko bono muremi oyo asakonerie chai ikeranyore besa ire mwana wa school or very disturbed umuremi oyo okoni kawa yayi anyore mapata ire mwana wa school or very disturbed ikabona komo develop tolego siguyare under developing him bono ema tatizo twa momentae kiuchumi mono anga useto wende to create amazingira maya nera aini kirisi usa aini kamyanere echego tomotem na akoro buli mu buyabwe kawo tomotem na akoro buli mu buyabwe chai egera apime chikiro chinyingi anyora mapata arigo lakini bono tuale trade disruption ngibona uchopime chai ibi ngibona ekiko embule tusas guchakira saa 5
mpaka saa 9 ngakiona bagupima echae disilitera natogenda naye bono iga ate bari n'ensomo emechande mingi tata gutwe munene ngakibona ngakiyo mugarani akumurikira kikiro yes in the open nande ne para igo tekaliro sana emucho tengamba mbali koro leaders nabo bagweta kisuguri cyabo bari abo barukinga nkiaho bakore para nsema yes. It is a serious business. Kurinde serikali ero nigenda tote banga ekero bandrate nonyanga bagutagura chinsemo chindi baba kwagacha chinyombe chichia magoli aseri golirike nigate banga nimeremo boigo oranyorenga no nabandu riboge mbara chikonyora emeremo yobwaga chekero umuroberi matembono umuroberi turachaka emeremo ekero umuroberi orachigochaka emeremo nali bara chikora matunda nemonekera basaye barense meli bara bakonyora emeremo asensebe inkira nere kerenge likinga bunekyo muralimbia mami ntu titurapinga nye project ilia nyumba na fuete nene ikaro chigwa chengo gembo no gembo chigwa chenga ikaro chicho chake gas abantu bacha konyora gas na abantu bakuruoge gembo problem ni linga ki ekero project yegenderete yarete ira bandi nikamwa kore egasi asomo chengori no gembo yarorekanire kyantu ayegwe municipality na ronko kinere omoremi yare bono bwekawa ere bono mfaida kyanywa kurwabo ere ne chikawu kya yabo de byasara bya ne chikawa bwa no yebwe cha byasara bya ne chika ne chai na ncho linko lichikura byasara bya ne chikura indageteke tuwe kikendere kwa bera abu kyara na onka banda bantu bamanyita na ngwa kirwe kura ya nari na kibi asali bono byonsi tutagete bigenderera all of these are abantu kuruguma cyo kinyombe kinafuwa abantu kirapa na wa macho bakonya abakolega asyo na wa macho umuchipo gembo macho goro kin no kinerende omolemi ko umya no kinerende omolemi bwe cyayo cyandegete no omolemi bwe kawo ikonga egento bono tokoli ne solution ntoli batanga kinyombe kitene let the program continue na bagendereta lakini a solution yabalemi aba barusetiwa ngaye baraboroje bono tutele for example twarangire president kubikaliga na lyobozi kata balemi bali nandi banga na bukorangeria bachiche public participation baba address ne president and ba na baro appreciate ba woni the project lakini ba woni the project ba sabe tisiko they cannot awaro obokongu mborobo nene kigima Mwanchumurelia Undizi TV ni otoende usanga nere sa ombegera itobe gusanga nere amangana amange ali alengete chisemi na boigo amagendero ase orogongo rwaguses konde turachikogenda asumutimoko oromoke konde tuchikuirana ntochikogenda gusanga nere ase oboime ase bono turabite kumulekera boigo chisemi chinse yecho ya Kenya na boigo amagendero tobasa gusuka tobasa konyegera ngwera natole ase kagetali ege chambe Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi. Je, unawapendwa walio nje ya nchi na wangependa kukuzawadi kwa kukutumia hela? Pata hela mara moja kwenye simu yako kwa kuwashauri kutuma kupitia TapTap Send, ambapo watapata $20 wanapotuma zaidi ya $50 kwa mara ya kwanza kupitia TapTap Send wakitumia promo code Ndizi TV. Download TapTap Send kutoka Google Play au App Store. TapTap Send. Send more, spend less. Chombe chiboli hani chatwarira amagecha nda nteme ko chisibika kabisa kage teboli chisibyo sibia engombe imanya ko banga tirikoreta mabere pia ni ngamabera ngasiri pinga ne ngana magecha kai mwaka misati kai kayo mongna kale ro kale kwenge sabuni ke chianga chitsi kale tata atali angara ngo sibia njombo bento
abo konguna nyori ga chombe cyane ho kikabwata magecha mange sana oro nataka ngandi sabunye yo bosi nabana tebe tukuno musani ona gante nango kora ikabire yiga basi nchisibi Misati. tichibu ati tichikora taranya mabere Misati. Ngaki ya squeeze na jombo sibeli sabuni. Wakikali. Wanya kuigwa Enokem. Enokem keke. Misati. Tiga konya goteberera neti abantu so musano na gantebya. Manya iga esabuni eye gusibikianga tali chiombe. Hono. Buna nengire buya iga. Tiga ne bintu ebyo mbigo gokonya. Nakiwata aba nekoruko. Eduke yego Enokem Agrofet. Ego toka imeyo mucho bosongo. Bosongo sita. Naende bono. Ngoko kwandete ngoko ndo chiringi ya ga. Ngokeye omuiri getakagura. Ne na bugateire iga. Igwa. Na kiekale. Ne pete. Enter. Tebwe kainde bono chiane chiri ga iga. Ne pete. Na kicho chikagara. Echiane tata. Echikore gusunduka. Yanyama lyanya ni garo chigoro. Mwaka Misati. Amalyogo ye chingoko. Ndagera wateba. Chindagere chingoko no chire. Chindagere chiombe no chire. Ekene bono. Nenda nakinayo chagiriti ndagera kurororo. Chindagera bakone chingi echikomenta obunyamasi se loka yawo. Yango nyoliga. Neligo liyabo. Taligo lilo kwa boy. Neligo liligo kwa no mubuko mwaka Misati. Na maene. Amusi wateba no Enokem Agrofet. Tinkoli yabaliete. Ayenda iga. Agrofet. Enokem Agrofet. Diabo diasoire. Misweti. Kangenda nchikoli. Wana konko ende ndora mungi na malisera buli oli muhondo. Ende motebyo ngamangana nale mangana abere buyabo. Egera nchikugura malyo gaya. None ndagera yechingoko echi. Namaine. Tarira eduka ya Enokem Agrovet imeyumo chokisi banyore ase nyumba ya Kisi Kenyoro Farmers Cooperative Society eyurange na Market Plaza Goshe na buku banyora opposite Shell Petrol Station eyukale ya Karukiru Falcon Petrol Station bono niko bachakira urusagi rwa borondorogia imeye chinsamo chiri cha yogo ange na yogo primary wigo na buku bakira eshimi Enokem Agrovet one harvest at a time. Enyagitari ya Worldfit Health Center iye gutoka imeyumu chokisi nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwali amarwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chesinya gitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwire bya twakorera diagnosis Boigo mbabwato bokoreri bonde buna general consultation okorengwa ase laboratory nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition no bondo bonge. So na kito kero montachi obisi yeito toko make sure nga twamwa device nutritionally nga kya kwerena nga kya guitanga ko soko nyora marwe ito gutumia amaryoga kawaida aito gutera tukuruka conventional medicine twatumia amaryogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndi twamonya gutumia amaryogo akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and ntubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 na ntubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Spexels Opticians abo barase kliniki kya gudika imeyomo chokisi nguro bare obokoreri au burengeta maiso nigo bakonia ebirore na korenga maiso wetera chi machine chekerero chubumanyi bwegoro bono nkwanchira barechi insurance ikobwatia AAR, GA Insurance, Area ya Liason, Eagle Africa, Kenyan Alliance, Pioneer Insurance, Lucent Health, Amoneria ya Star Discovery. Karibuni Spexels Opticians Good Car Clinic Kisii Town.
Hii ndio kliniki bora ya macho pekee yenye mashini za kisasa na za uwezo wa hali ya juu. Tuko na madaktari professional kabisa kama Daktari Sigei na tunafanya free eye test. Mimi ndiye Daktari Sigei. Hapa kwetu Spexes Opticians tunazo frames na lenses mbalimbali. Lenses ambazo zinasaidia katika kutatua shida mbalimbali za macho kama vile kutoona mbali, kutosoma maandishi za karibu na hata kupunguza mwangaza. Asomo chokisi nigo bagotoka angene dukene ne obonchoreria ya Shivling Supermarket na boigo ebenki ya KCB. Mabwate boigo eduka imeyo mocho Nairobi asama gacho a Balfour House, Kimathi Street, Mbarabare na Java House. Asamanke onyeko ganetie konyora obokoreri asomo chokisi bakire simi wetrase namba 0110505501. Noria otagetobo koreri meyo mocho Nairobi na boko bakire simi ase namba 0110001333. Spexels Opticians, macho bora kwa wote. Ndizi TV, ubwansu bw'omuguzi. Mwanchumurilia Ondizi TV hukwalini bene ase entunda yende entunda yomwelio ime yomoroberio bwensa kia asto endete kusanga nomogeni icho Profesa Ombegera yoikirana ime studio asto kwanira amange igore chisemi chie county ya Kisii na bogo tawito kumulekera anena mono okwenano gwechi basari igati ya mange ase aliagendrete ime yensi yecho ya Kenya Norogongo Rua Gusi askoli na wakwenda usangana intwe wetera aso mtandao oito Facebook Ndezi TV News Digital ensemeria ya YouTube Ndezi TV News wetera aso mtandao www.ndezitv.net wetera sinamba ito SMS 0792192834 na kabaka usanga na itwe asenchera Elia ya bene Profesa na kwa ni bene asentunda yende ime yomoroberio bwensa kia toito kwanera amange bonte batogusuka ase engana egendrete kwirira aboro kiwu abange ase karengo keliye skulu che secondary choboro sobse junior secondary otwara chinga ki chinkongu ase kubwatekana nokoli kwa boro kiwu balia wetera sencheria internship kolende bakakora a contract mwako yomo karukana naenda sekaita kwa mentre contract mwakonde asengencho kubwatekana nekigambero wonke abage koralinga okoli ku internship ni gerema mencheri chikokoli ko mworokia osomerete chisemi nabo igoga wikirania ekeno kelkibwenderete kelia goikira asako egwa enamba elia bokoleria ya TSE mamincha yelichiko mbwenete koliko engana abe kwirira aboroki gwaba kogenda ase omogiro babate ngambari ko chikoirana wikiranga serikali yabeire amarube bosikubalikia ase ekerengo keliagia permanent na pension and pension bosikoliko kolia kwa botambe kerengere kyaonkere kieke igoro yenganeye yengusanano egendrete gatia borokia va JSS hos junior secondary ne serikali gwetera ase kyombe kiliye kolika borokia ya TSE bya mwana mwana asoba tebeke NP abantu bali ba JSS ichikoli bagegererete babwato bomaene ikibakoboli neki obwane bwabo naende nyorene muna kwa tika ukwana ngaki njiratiyo a professional okumubeka on contract igasineri ya somerete na kwa mubeka on contract ichikoli yakanya usiri yale bali gote anaki anywhere kwa bo observed na temporary oku work over 6 months you should be automatically observed. Sina biwente ko wai. Bona kyokobeka omonto lende on temporary basis for 2 years, for 1 year. Neli chikolika lebateanga ogwente ko work temporary for 6 months.
months na kiko nga abantu liba kanyo nga most companies most farms na serikali kelita kitaba abantu kete section kete department kete eko ba contract basis ya 6 months kera ba gwitani amba madili chikoli go chikoba force ba colleagues which means ri chikeli libuni telepa unions nat kubet angana obagoji bakonya balimu kera nko bale union dues baba eresa na ndibona makosa na roche mono practically italian go kwana from what I've read in the newspapers but what I know some of my students na someti wakairwa contract basis ibagendrete contract yawe yaeli bakatebego na ndi bakonyementa iriba batebanyementa batara unyani form cyo konyementa umuntu ndorwete my go graduated yesterday or made employed on permanent basis and you are a Kenyan now which direction are we moving batara jobo tukan wabera ndikonyemo kole contract aidura kole contract kwa graduated 6 months ago kwa nyori permanent and pension watumburio school bono inchi what is it in system ke telko nyara ko recognize who is who kuyawe katentungwe minister of education name TS name but TS tema itani bwata bali mon contract te korabo obsabulende litangan bali bali kon contract ba ko ere manye koneta wandi na barabulende babe kan contract nyorende is against the law egasi union link they never come out ya never ngana umukunya ko koragiri wa maora imo kolimo gotiga bani bango chandika they should come out yes na warakisi ga bango demonstrate tiga wa demonstrate countrywide they are just being oppressed for no reason they are being punished for doing education as their professional course even asikolende ekero kurigireria omugiro yo bwaba orokia ene wiki ya kabere onyakide boronge wiki ya kabere kuri skuru chiba chikoigorwa ene wiki ya kabere tore bono asukolire kwa ngakichisemi cyo mwana oyo ore ase skuru elia ye secondary oboroso junior secondary chabeire chikonyora nga chabere chikonyegeriwa. Obviously the learners also become the loser lakini to waja kabatanga let the teachers go back to school because the learner is losing umwana nere akia education inko very suppressed no we katija keregura bon the only problem mugabu ni ntokonya responsibility and duties department education kiana wajemne karaba andamanete ga kisi na baba majeti bagaite street yali bakagenda paka office education pamoja na TSC alipei coordinating na iko problem yonsi pi mwalimu tago saba na because hata ngitoka paraki connection na the lano nyori yaki ya elana now is serving tago nyara to problem mwalimu nganja de uchere class no abono utagitoka nga umwalimu mbu yasabe gichela ere kora nyorera lakini tigo mwalimu nyorera tinera nyorera the blame will lie on the leadership, the ministry and the teacher service commission they are responsible they cannot run away from that problem because they are the cause ye lana you lose they are the cause ya balimu bo correct komendomo they are not giving directions plus the teachers trade unions kubet and not yes. Okay, asikolende ekatoko bato kurigereria omoroberio yo OCBC aigo ikera bono rochinga eserekali yaliganire bene yabekire meroberie bwenerete asokwene kingu moroberio bego guikerani asenge ncho guikera bono nye engusana no kero ase okolikwa kwa barokia mbaralika eserekali nero beti guikera bono mbia no morali kwamburi biswali to wena to gutwara litukelimu to discuss the whole day CPC itself it was a foreign program yavete formulated elsewhere ikaleta Kenya na you have to implement this ine atokoro nga neocolonial policies IMF ko bairo na ndako tinga kimuchi kunyetumia kwa kire bengi morali wasabire loan tuma tikyo cyo kore loan ya ni maitege bona nda bantu bali bengi ndi bago cyangwa batena gukokore igonuli independent igonende bo no responsible
CPC in the first place. Basic philosophy ya yene linga ki. Teach the learners the skills they will apply within their environment. You know what? Bono, ekeruka leba somi ndotebe Turkana. Nkyo kwenye gochande no mwana oturukana unya kama techi stage motevi nga ekagunero necha enero. Bono nkyo oko irera the whole year okoma somie chai okoma somie chikawa ne bituma songo tuli koma sominga engamia nga kiego tuwa. Are you seeing it? Nda kana ta somi chichinde generally. But mazingira ekali engamia lia naende oyolere Victoria nkuru bari chinsu nkyota kora moera basics je chinsu ndio kale kingamia noyole kisi ya motebi muna togo simeke chae matindo goro na kerege na matoke. At the end of the day no kunya kuskauti gono manya Kenya's needs pake universities is dineta kireiko. Bono nora some are very intelligent Kenyan akagenda America. Akaenda basomere ndiko kwa nuclear physics. Kiraina na moja ntuwa teni nuclear plant. Even the government by then didn't have even what's called a nuclear policy. Ila lingweno is now late. Akanywa we wasted him. A brilliant mind. Akayole ekwende magazine ko weekly review. Ero na soma ama tukayonse. Kurwe karo ya lingi chisingi sano pake karo ya kachi siringi. I think karo hiyo mtu na bulite ya lingi nyete yangu 200 yangu 150. Are you hearing that? That nkibono kya iko gana ila limwe na enda America wasoma nuclear physics. Aina ne uta Kenya tomoe gasi. CBC na ara yega maswali ko board. Ni tutugwanete ko formulate the CBC. Tell anybody outside Kenya. Tomaninga Kenya unabona tuira na account. I hope something is happening. Account mbabwati project chichi para mbabwati project ya mat. Tubwate Kisii Institute. A minister education ne abanga mbali ni charge. Na ni charge nga institute. How many students could Kisii ba ko course ya water engineering? Kento tutubakani ko tu ajakiri kubika maji. Mbara biba ko chakutaka who are the water engineers to what? Mbamba libito tutagite kurwa. Eko tu chakutaka ko chipara. Mbara bito chakutaka road engineers. Mbamba libako te engineering kurwa. Kero tu chakora digital economy. E-business. Knowledge economy. Mbali ngora where bakora ICT. Kisii University and Kisii Institute. We can be aware of them. Egere bago chatwabo observe. Tuwa manya egere to kuigora egere to kia ICT ogembo tuwate graduates. Wano to kwanda tegole ntoma itimbali ngatubwate kalo tu ajakire kutanga tutangaza tonyala muntu tayo kurusito mu apply mo tujaka kola mu abayiboli muri kuira bana school man to apply te bo manager bwa ICT muntu sina abulete. Those are the kind of things now excuses to which ujaka kutwa pia tu manena ki in Kisii ale to kutwala industry ye avocado ne ya matoke ntobwato ready money power ga bose donors wali bako tona ndo batotomera abantu bako tana ndo tusuba bese na kitoko simeka ekwerende avocado amatoke hata buni ni ntutu wento okora barabu mne chi machine ali bakoleta packaging techniques and skills so no murali kurende tutukalete asenga ne yubono as ndo chinga ebiruniga bina te kumnyoka kegima inki kebwenda tabono gokorwa line kwana kingo moroberi obere ko gukira ni gwa asobekirano. Okay, na nago te CBC is a very good nyore a rwete isko eso si any scale with. That's why kwaroje bataite ko force kwangu ngegere wali pangite kuzitroje basakiriya tumete ichiche ko implement no isa korora now bono the problem na inaro lenen ote what have you mwana
is in junior secondary school na ali primary ili alenge that school ekoroku nyagesa primary school lakini mwana oroko motevinga is in junior secondary school bone post sign post ngo somere nyagesa junior secondary school kolende amatuka bono ba mentire ndo chenga ande bono babike junior secondary bono kamobe kire naende uniform yoke yayi omo principal ne liyo mwalimu abote wachese okanya bali babere gusoyo omo onye bayikiro pono omwalimu oyo mo kya basomye imirimo 11 use 8 bakari basoma it's hectic yes they are trying to hurry a system wengi but they are trying to hurry without any preparation in class program okay esira basi ya CBC bono ika or bali teachers colleges and bali kuire course ya Bachelor of Education ba nyini sati yoro bagende basoma usende bango chamanya ebintu bango obasoma e college gente kya negendo osoma nekya na bone system yetu bwa ije nasome nkale basoma nga how Nehemiah helped the Israel to rebuild the wall the of Jericho na inchi se toge bone wall ya Jericho nchi konkonyo Bono ngi apply that knowledge nga Nehemiah na konye tanto mo baka ati ango wenda ndeki as a leader from Abua background from Abua town Ikorokuogembo Kelere municipality what are the functions of municipality na manyande high school tanya na ngo chapake college to college university kwa nyamonda tamati what are the functions of municipality lakini na watu somete New York how big it is Canada climate ya Canada gikokonyeki na bora chikonyo limere mororo na ora nyole mere kero chikonyo limere mororo no chanyo orientation Ketali 12 people tole Kenya 99% bali tosoma Kenya tugutigara Kenya Oyo tagete chikoenda Canada bono Tigari ya atagete ko enda Canada embassy ya Canada mo prepenga Canada government kire ko enda udress igaye Yes professor asinge nchebirogere komnyoka kegima ningo angani to chikomulekera ase obwenge kegima igoro yekyombe gya kusipsinga bategeko bagego chora aborokiwa na kuralia bali baraba kwenda university ngikira kwanira igoro mwaka oyo buno obocholi wabetoko nabo igo umubara bwa bana wabetaba kwenda university colleges nabo igo chikoses umurali to chakira First of all, it was what the body yaliko select bali boko bako gende university. Wakole na ababandi beligiri. Ba apply KMTC o apply kyango kipo polytechnic ni Eldoret kuchai Rift Valley Institute o kweligiri. Which is wrong. Nkito tali kutwala one single body. Emanyetenga this is the minisco ya university. This is the minisco ya tertiary intermediate colleges. Bali ba chokora diploma. This is the minisco bali ba kwanda certificate. Egere korwo monto boite A, pa ko monto boite E, abe placed somewhere. E, kati no mo Kenya na quality national exam. Elisali likacha. Bono gwacholi ya university book. Era mono majabuki. Nkero ko motigere lige. Nkete ko nyole ali ruwe naki. Ai musana. Kwa nyole D+. To acquire libaga Kisi Institute okenda okora water steel plumbing bakonyo yes and okora mechanics ya kintu gite ekere to place kiro month na ndoko nyonga oyo talinga na magosa anya wete D+ e background ne mwana omuntu okale ya burumba asia liro china cha compete no mwana okara alliance na wale to ko bariko na se ki korunya burumba ko nyale D+ otemire kiatomo ya liru betomo tenga ki onya tiko nya ko gende university ogende kisikoga na bogokora course ya mechanical engineer ere buya kegima mbia mono professor soikera na ime studio ase emambia yabono ase enchera yabene tete kwali baga lia bene ase okobwatoka ekerengereri kiao kyomwelio ase emambia yabono nabe gokwana nabamenyi bewodiria orwete nensemelia orwete abe gokobwatoka ekerengereri kiao kyomwe nabe igo enkwana yabo yao yomweli go chasibale biamo no morali tigante nga bono abantu baito bamo machoge
etwali nge studio kugireria nga emechando ya itunga kitoko nyetatua na ndo murali nko inyori bono iga basungu badenga the media you have the power nanda abantu nabangi nakwani nabu nali wetaka weta Kisi Street yo kandali ko nyara kwana nabu bono iga abantu ba keroka bantegereira abantu bamintoge mbo bantegere abantu ikoba mugonga kirigoli and also se bagotoka. Let us use this media power wakonya omulemi wakonya unde bwensi oli Kisi County werwete kuimburuva maisha even siasa na siasa unde bwensi utakita wakonya abalemi ba bogembo utakita wakonya abanyabiashara bogembo. These things are wide. Bona ntukwanire tie municipality ogembo ntukwanire tie abana biashara bogembo ngo etali bakware para igoro yeramwe na bakoneria ibintu bingi biro bisaligete. Let us highlight them to assume ngaki bali ni church mbataramanya. Let us keep highlighting them. Na dina ikam kunyolinga amacho bamintu asimoroche amagosa ali munali mwarora arenge ogembo Pine Center ogembo tea factory ali pakatonya solo jerateyo na abairo burabuli chiko naki mondo te comforting aki itena chole nkale buya tinkora buya imyaka 5 yana nimbwa ainyolenga a contract can end anytime ichigina na ndagitochonga like to libeke kwa obogale tedi koru mwa MCA pake president kobare impeached kobare recalled. We can recall the entire government each conditory power as citizens. Government bogembo mbaliless citizens. They are sovereigns. Na bugere teserikali yero gembo gosere bo macho mba wanja kiraiti cyabo, especially economic rights. Adia seba sumbogete mono montago cyane ko otole cya embule ku mutwera limi andansa onchi upimira andanyo limbule ku mutwera mbo monto burugire kawa yayo bekire obuoyo ata tochi ko pima kikiro kinyinganya wala kibesa amakanya machine teyo abunto gwanja it doesn't matter siasa mbati barete nyale batokora biganyale bae onyole a stumbling block to the development the constituency, to the development of the town Ogembo, to the development of the world. Ikiagera umurayo ko choru okonya bantu bagendere. Kero ko affect the income. In fact, you have touched the most dangerous place. Unyako ba affect sukuru ekinyako rechi siasa ujo. Unyako to ba bekera chipara. Lakini aso mulimi ata de ko ne kemere kiaye. Nche munandiga ne ka kuna somere tutariki. Nche nakabwiri kabwi kuchima sinji batago. Ntwale tuka ekere chaya tuka simeke chaya chaya nsomere our friends bategemete chaya lipiwali for their income since ali bone kero kwa this stuff you are a leader kusinga kwa to ukoro yes no chiete wenga na magendera ya ndokore ntuliko nyakana amagendera agocha in the proper channel biyago ai kero muntu onyagoke lakini asama gosale aro wikato soro kona abanyori abalimi bali bogembo maandamano nto bangete na rule 14 days abangwana bali basaleti etundu bali ne factory yekawa batuoro ki solution ya se soronga solution etaye 14 days ngo erachi ko genda sawa kigambero kya account commissioner Kisi ngende policy ya itogembo ngapply for mandamano amandamano atarabe keranchiru na basikali ntobeke egari amakonde gutangasa mandamano kitarikia kale na ndinga kitoko cha kopie bwinga kya mandamano ayo na nditako mandamano ayiko twakorire emyaka ebere yaeri we will start the process yo terminate contract ye leader turanyolenga nero yo cause the problem ya very timuna macho why can we mondo nato underrate kabiri yo asoli bintu byetu biko toletra income na ndinga tunyawote yanga nga tuobo ete serikali mbia manu urali gaki ande tiganto mama kwani asa abantu baitu mugotoka andons ntome rambi kiane ase binyoro mbali ali situbwato bokon sobo doctor ndere ntubwato bokon ororo sobo mwesimi wa Paradiso Ndai
omo simi wonde na sirete ali kurukunda timogire na seito kabisa nomba mintali omogusu ntosireti omwesimi wondororo nkagete merobere negende techa komwe na chi family chichonsipi na abaire pole ina nde mara goba na itete naro mwari monde naro gotoka ngabwa se problem yaba yo gotagura chikwende nere na igwete na sirete igot family ri naro ninchenge tomba pole lakini kurwa studio nanda batebi pole sana otherwise mutu ale chinga kichingia nande nanyore ngumurari no ntomia wanjire nga na ibono gutakora ngwante bintu chikutokuwa na igoro yomugana winoronda gitinchenya abantu bamite kera abantu bamite bange mbamanye bakondrangira professor mbagwenete bamanye ntito abeke emeroberi kegima nabo igoto ende kubwati no nyanga chinga kyura gotwara okorobeka nuko nabo igotwariga ni bene tobe tokumureke nabo ikoranga ebirero byabamenyi bensemeria ya ogembo mbya mono professor suikira na ime studio tebali bya mandamano naona yogoto ndo uko kibiti ninche batenga professor ari kuine mandamano tabe kegima professor kigwatebire kigwangariganirie ntubuna ndizi tibe ikatotachense mitobe tokumulekera ekarangali nabo ikoligereria ebirero byomenyi wensemo elia yo ogembo asengencho omuntu agarata togocha no na studio ye no momenyi okisi nero yete tochite ase studio linde kumulekera nabo ikugayana na kubeka eserikali ase ebwenderete kobera tebasa kumunereria obwene bwaye ase umwanchu wendize tv otembia mono aso kubwaterana na inche kurwa ase mambia yarenge entame mbia mono nabo igoti nkweba kumwera nelimbia mono Frida Kerubo yabaka konsira aso chaki muroberio ase boigo Abigail Nyanchama na Kelvin Mugambi na babere bakwene kinga chibichechi boigo na Mariogi abera wekira asenchira Elia yogwekana wekara chinga kichinde nabaganeirie oburiria obuya imeya Ndizi TV nabwo obwansu bwo mogusi Ndizi TV obwansu bwo mogusi Mpendwa msikilizaji